Halo semuanya, ketemu lagi di Karma Karya dengan saya Farah Nasution. Di video kelima adalah video terakhir kita bikin kartu ucapan dengan cat air ini. Kita akan bikin gambar lilin ulang tahun. Untuk alat-alatnya kamu bisa lihat di deskripsi video ini. Yuk kita mulai aja. Di atas kertas cat air yang sudah aku potong, aku bikin sketsa 4 batang lilin. Dengan pensil 2B aku narik garisnya tipis aja. Karena kalau tebal nggak bisa dihapus nanti kalau sudah kena cat air. Di sini kita akan pakai teknik wet on wet, yaitu media yang basah akan langsung diwarnai dengan cat air. Caranya, aku basahkan permukaan kertas yang bagian batang lilinnya saja. Lalu sebelum air meresap ke kertas dan mengering, langsung aku beri warna di atas permukaan yang basah. Aku bikin gradasi 3 warna di masing-masing lilin ya. Jangan lupa untuk selalu membasahi setiap lilin sebelum kalian warnai ya. Aku kurang puas dengan warna yang lilin pertama, jadi aku tambahin lagi airnya supaya basah, lalu aku mulai lagi untuk warna yang lebih bagus agar lebih keluar. Lalu nanti semuanya sudah selesai, kita tunggu kering. Setelah semuanya kering, kita tambah api untuk lilinnya. Warna kuning untuk apinya, lalu ditambah orange sebagai gradasi dari sumbu lilin ke cahaya. Sekarang bagian gradasi orange-nya. Karena basah nanti orange-nya akan menyebar sendiri. Lalu pada bagian sumbu aku kasih orange yang lebih tua atau warna merah.
Setelah ini kita akan tunggu lagi sampai semuanya kering, apinya dan batang lilinnya kering. Lalu kita akan lanjut ke menambahkan teks pada kartunya. Kali ini aku nggak pakai kertas kalkir untuk menambahkan teksnya, karena ini huruf cetak biasa, jadi langsung aja dengan drawing pen nomor 05. Aku akan menuliskan happy birthday di kartu ini. Lalu setelah ini kita akan lanjut menempelkan double tape di setiap pinggir kartunya. Untuk menempelkan gambar ke kartu, kita rekatkan semua sisi gambar bagian belakang dengan double tape. Nah, kalau sudah selesai, langsung kita tempelkan di kartu yang berwarna. Oh ya, creative people, dari semua kartu ini, untuk amplopnya, biasanya aku beli di toko buku. Ada amplop warna-warni, dia dijualnya per pak. Semua kartu semua kartu di sini yang aku bikin ini, ukurannya lebih kecil dari amplop itu. Jadi biasanya aku beli amplopnya dulu, baru aku gambar dan bikin kartunya, supaya kartunya muat di dalam amplopnya. Nah, biasanya nih aku sekali bikin kartu ini bisa 10 kartu bahkan lebih untuk simpanan. Kalau mau bikin banyak tapi nggak diulang-ulang, gambarnya juga ada caranya. Kamu bisa tulis di komen kalau kalian pengen tahu cara praktisnya bikin kartu yang bisa sekaligus banyak. Nanti aku akan bikinin videonya. Dan sudah jadi kartunya, semoga kamu suka. Dan biasanya nih aku juga siapin glitter untuk mempercantik kartunya. Biasanya aku taruh glitter-glitter pada bagian-bagian tertentu di gambarnya. Seperti gambar botol susu ini untuk baby shower, untuk kado ulang tahun anak bayi. Atau ini kartu pernikahan, kartu wedding. Dan kamu bisa bikin banyak lagi tema-tema kartu, seperti kartu Natal, kartu Lebaran, kartu wedding anniversary, dan masih banyak lagi. Well, terima kasih banyak sudah nonton channel Karma Karya. Semoga bisa menginspirasi creative people di Indonesia. Please like and subscribe, dan kita ketemu lagi di video kreatif berikutnya. Dah!